Production. Andito po kami sa playground. Kaya mo to? Ate, kaya mo to? Si Mama, tapos si Adeng, tapos si Sana. Bilisan mo, Sana. Ate, kaya mo to? Tapos po, ito po, oh. Yan po, mag-ano po. Ako lang muna mag-isa. Yan, guys. Naiwan si Sana. Say hi. Iburahin ko yan. Guys, yan guys. Yan lahat ng playground. Guys, nagpaalam na kami. Guys, yan guys. Yan guys. Yan guys. Ayun guys. Ines, pupunta kami ni Sena. Doon, wag ganyan! Bababaltag yung ulo mo. Sige, slide. May slide ka na. Sige. Hanggang sa umuwi na po kami. Bye. Thanks for watching po.